Putih tali layang-layang di ulah angin, kancang bana disangkut putih, di kumpalan kironyo putih di tarajung nan kandungan. Sadatianya dan kailada one sayang nan kandung nan takana lidah barek mengatakan Allah Ta'ala nan kata udah iyo nan kandung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sana ambo dimanapun berada, masuk balik di channel YouTube-nya Ayu Rania Balkis. Jangan lupa like, comment, dan share. Subscribe-nya ditunggu. Bunyikan tombol loncengnya supaya dapat video-video terbaru dari Ayu. Dan malam teman-teman dendang untuk di sana kasadonya dimanapun berada.
Mbak kira-kira dan sana. Itulah tembang denang dari kami malamko. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.